chani Dambwe ni kumalo kubisiga kwa ipajio ndipo kumatuka zambiri monga mtundu jipyo unajirike kwa zinzoji kwa nabana kulibe ndiye mawa amene watu wafuna achakufa Chihana Apepese mtundu wa CHEWA Pasanathe Maola 72 nena kuina kuti asiku atatu. Mtsogoleri wa chipani cha Afod Enock Chihana Washosha ku Dambwe. Bungwe la chifukwato cha Achewa laonetsa mkwiyo wake ndi zimene anayankhula mtsogoleri wa chipani cha Afod Enock Chihana zomwe akuti ndizonyoza Dambwe. Malingana ndi chifukwato cha Achewa, Chihana anayankhula mawu onyoza Dambwe lachitatu pa mkumano wa atolankhani pamene adanena kuti ngati wapampando wa MEC satula pansi udindo ndiye kuti bungwe la MEC likayika tale center yake ku Dambwe. Wapampando wa chifukwato cha Achewa a group village headman Sosola wati Dambwe ndi mawu olemekezeka ndipo ponena kuti MEC akayika tale center yake ku Dambwe ndiye kuti Achihanawo ayalutsa Dambwe. Asosola apereka Maola 72 kwa Achihana kuti apepese ndipo akapanda kutero liyapeza kuti liyaonetse Dambwe. Pakadali pano taonerani kapena tawerengani ma comments amene ali pa Times 360 Malawi pa nkhani yomweyi ya Achihana pokuti ananyoza ku Dambwe ndipo Achewa akwiyiratu si mmene kulili. Tawerengani ma comments amene ali pa Times 360 Malawi. Osayiwala kupanga subscribe kutsamba lino la AMTV Malawi kuti tikhale tidzikupatsilani nkhani zosiyanasiyana zimene zikuchitika m'dziko muno.